Okurugiirira aha Bishop Emeritus Onesmus yashoborora ku Bishop Sheldon Mwesigwa n'omuntu w'abantu okozire ebirungi kandi ojanjaize engiri omu bantu boona omu ihanga. Mara emyaka 13 ari Bishop wange omu bureeberezi obutaaha omuri Nkore yoona. Webare kuziteera yongyera oziteere. Will be a professor behind the golden gates and wonderful buildings of Makerere or or whatever university or Oxford, you would be there. But you chose to walk the dust. Okasharamu ngu oryagyenda omu mucuucu. Nshanga abantu b'eisingiro, nshanga abantu bakanywa amaizi. Haza ku orikumureeba oreeba yaimuka yaazooma nabo. Ii, gira ngu n'omushaija ni professor, a professor dancing with the uneducated, with our primitive backward immigrants from Kigezi. Ii, iwe tokumanya omuntu nk'ogwo, iwe character nk'ogwo ahabw'enki otakwenda kumukurata? Nyowe nimukurata. Nyowe nimukurata, nyowe nimunywana. Nabwo nkagira nti ogu nimunywana ogu nigyenda nawe. Otarikukugaya. Reero aine omukazi ogu. Omukazi ogu nawe ni dokita. Mbwenu abantu bagira emigisha. Mbwenu reero iwe ku oraaze kusiima yaaba oraareete Bank of Uganda yoona okagyekunda okagishuka aha. Omushaija oba dokita, oshwera dokita. Ayayayaya teekateeka kufumbata dokita. Ekyo iwe kitemwe tokyo kireebe. Mbwenu nyine munywani wangye niwe yaabaire naagira ati, Hariho enanka mbwenu nooyenda oreebe kapa, kapa eriire enyama, eriire embeba kandi embeba eriire enyama. Kapa yaarya embeba kandi embeba eriire ki? Owa Sheldon muteere omu ngaro. Omwami Ephraim Kamuntu owori omugyenyi mukuru aha mukoro ogu yasiima ebi Bishop Sheldon akozire ebikureebwa n'ebitakureebwa omu myaka 13 ei ayebembeire obureeberezi obwa Ankore Diocese. Sibakimanye ndimi zoona, Bona kuhimbisa Yesu. Haza nguma, haza nguma nimusingiza gye. Thank you very much indeed. Thank you very much. This is how I feel. Ahu turikukusiimira because you have been an ally in the fight against poverty and in empowering Christians to live a more meaningful life. Mukama nitukusiima kandi nitukucongratulatinga really because this day has so many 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 purposes. One is to enable you to look back 13 years of your leadership, what you have achieved and it is on record. It also provides you a day of accountability abantu abakuteireho nibadoubtinga hati really that doubt should be out of their mind, you have performed, you have really performed. Omu kugambaho aha mukoro nigwo gumwe, Robert Kakyebezi ori meeya w'orurembo rwa Mbarara yaasiima ebirungi ebi akozire kandi yaayehanangiririza abantu okureeba ngu baaguma nibasiima abantu bakihuriire. Yaabigamba oruho n'abantu bahuriire. Ni kibi ekirikuntabura. Mbwenu omuntu aza aho bamutwara ijaaga nk'amaino g'amarofwa. Reero obunaku bukihika yaaruga omu magara g'ensi reero batandika kumugambaho ebirungi. Reeba reeba oburungi, reeba ki, iwe ahabw'enki otabigamba kare? Mbwenu baabigamba kare waabihurira, hati n'okwongyera ahari ebyo ebi baagamba, ahabw'okuba Mukama ariho ou waikiriize. Nangwa naanye ndahikire kumwikiriza ndiyo naahika ekicweka, ahabw'okuba yes. Haine ebi naarekire biriya ebikwataine n'ecupa ezi empango ebyo, nambwenu ka hati wampa ekyenyomyo na na biriya ebindi nimbaasa na n'okubireka. Alice Mwesigwa ori mukyara wa Bishop Sheldon Mwesigwa yasiima ahabw'okukunda oku baboorekire kandi yayehanangiririza abakyara kureba ngu baakunda kandi baarinda amaka gaabo obwire bwona. Nyowe niinyenda kusiima omwami wangye. Mbwenu tindi muganda kwonka ka ngateeke. Areeba omunyankore yaasimba amaju. Yebare, yebare munonga. Mbwenu ni bingi ebi ndikumwebariza, kwonka ekirikukirayo nimwebariza okujunwa. Naija kugira ati, Onsaasire. Nambwenu nyowe omubazi ogu nkubaha mwamwe n'amaka gatebeekane mwege ekigambo onsaasire. It has built our home n'ekintu ekirikumurahukira we nangwa n'abakozi baitu bariho aha nimanya ngu bariho n'omukozi oba n'owa geeti namugira ati nakugambisa eiraka rihango ati kwonka onsaasire kwonka mbwenu.